Madres Chismosas. Aplausos, por favor. Aguas, aguas, ya llegó el bailador. A todos los bailes no puede faltar un amigo mío que les voy a platicar. A todas las chicas las ha enloquecido, las ha trastornado con su forma de bailar. Las muchachas lindas no quieren bailar, están esperando ser el bailador, porque tiene gracia como moverse con sabor, y a ellas les gusta como les mueve el señor. Ya llegó, ya llegó, ya llegó Sergio el bailador. Llegó, llegó Sergio el bailador. Ah, la pinta ko che róga iky'aite, pero ajeroky'imi michĩmínte aproba hag̃ua la che la che ritmo mba'etekua, la che cuerpo mba'etekóva desastre. Che amalisia che lumbago lento hína. Ay, ay, ay. Ah, algo ojehu che añe'ẽma che año katu. Año. Buenas noches, comadre. Mba'etekói ko'ág̃aite añe'ẽma che año che pillapaite ajerokýma. Anína, ne chokaite voi. Che croqueta ko'ág̃a che hína. Eike, ya, pero mba'épe eru la nde pópe. Este ko es remedio. ¿Entendés, comadre? Sí, antendéma, pero mba'eichagua remedio piko? Y este ko es remedio a lo paraguayo. Anichéne. Ahechamíta mba'épa kóva. Ingredientes. Quebranto pohã malicia porque tilo ha raíz, tallo, hoja, flor, peteĩ planta oĩko oĩmba ko'ápe. Así ko es, comadre. Ha dos mazo oĩ la. Pucha, comadre, ese ko es para tranquilizarte voi. Héẽ, ha aikéna ápe jaguapymi, Bueno. ñachisme'aimi michĩmínte. Ay, ay, mi cartera jeýma. Ápe oĩ la mate, ja'úta hína menta boldo, yerba kurupína kua, he'ẽmby asy ja'u. Ja'u. Ah, pero no tiene ko azúcar. Mba'e azúcar repa ndaika'ỹ'ẽpa ko mate. Péa no es de allá, viste. No es de allá. Ah. Pero paraguayete hína. Ah, entonces a los paraguayos vamos a tomar entonces. Sí. Che, ¿y compadre? Ha nde pepilla la jerokymi avy'aitereíngo la che ko'ẽ ha'ete ku pe pe che sueño-pe ou che peteĩ algo lindo. Oho ha'e plata yvy rekávo ndouvéi ha areko la esperanza de que va a volver otra vez. Y comadre todavía piko no encontró. Todavía no encontró, yo opátama Paraguay ndotopáiti. A la pucha. Ah, péicha ko sapy'ánte. Ha upéi ndaha'éi voi upéva mba'eve. Libreta, ore debe yma la libreta peichami michĩ. Ha ko'ág̃a la libreta dos y teléfono, internet erére aguasái adevepa. Luz ou último aviso. Y upéichante avei. Pero ouva'erã ko'ág̃a la plata yvyguy la tranquila nomás che comadre. Che tranquila aníke ekaite. Nde ha mba'épe nde moõ mba'e rehóra nderejuvéirõ. Y estoy trabajando acá en Clorinda. Ah, Clorinda. Mba'épa ejapo ndareíri la medio de kurepilento reju. Y estoy trabajando con un señor de alta alcurnia ha'e. Mba'e, alta alcorne mba'e. No, comadre, alta alcurnia. Mba'e pio he'ise upéa, eréna michĩ. Y ese ko gente de alto abolengo. Ah, pero mba'e opaga ndéve algo. Sí, comadre, me paga. El único problema que tiene, como es de tercera edad, tiene su problema de olvido. Ay, oye, se olvida de todo. Ha mba'éicha upéicha opaga ndéve? Y ya ve, comadre, se olvida y me da mi dinerito y después sí que se da vuelta y dice, Ey, yo piko te pague, me da otra vez. Che avy'a. Entonces con nde dos tres veces ojepaga ndéve la nde sueldo, erahamíkena la che currículum he'ína ne patrón peichagua patrón che la aipota. Ha'etéko oĩ ou. ¿A qué? Oúma. Mba'e? No sé, ¿quién? Ha tahecha. Yo tampoco. Hola. Hola, ¿qué tal? Jaramína sapy'aite, un minutomi añe'ẽmíta che comadre-pe sapy'aite. Ou gitana. Kóa la oportunidad he'íta ñande ñande mba'épa la futuro. Ah, San Juan dice que sí, San Juan Yo dice soy la que no. gitana. Pasa. Adelante. Adelante, che ama. Va a predecirnos el futuro. Ha og̃uahẽtamango la San Juan ára ha aju ha'e peẽme ndapeikuaaséipa la pende futuro, porque che alee carta ha alee popyte, pypyte, aikuaapaite hína che. Ay, avy'aite piko la rejumi haguére, porque roikuaaséko reína la mba'épa la oikóta hína. Ha avei ame'ẽ consejo para el amor, chéngo multifacética hína. Che ha'e doctora, compositora ha sapy'ánte ku ajejopyvaírõ ha'e avei médica ñana. Ay, hetaitépe la función eguereko, pero ajapuramiento che la che futuro. No, la Aleéta peẽme la carta. Che aikuaaséma hína. Eñatende porãke mba'épa la osẽta nde, porque che ndachejapúi hína, ni ág̃a upéi ojehunde la cosa che culpase che hína. Péa ecortáta tres parte. Che raẽvéke comadre, che raẽvéta hína. Tranquila. Tres parte. Oĩma. Tres parte. Bueno, ko'ápe jahechami. Ndaikuaái ha'étapa ndéve, pero eikuaasérõnte ha'éta ndéve. Ere tuicha, che py'aguasumíta. Ko'ápe osẽ ndéve peteĩ toro candil. Ani chéne. Amalicia la gente ombojáta nderehe tata. Ah, la pinta pe. Ejekuidáke porque la toro kóa iñarõ hína. Ay, iñarõpa, pero ha'éta ndéve. Che comadre, che comadre, ha'emíta ndéve peteĩ mba'e. Amalicia la che, che cuenta kuéra umi karai empresario la che muñasẽma apagarã la cuenta. Pucha. Héẽ, ajapura lento, pero upe embohasána pe otro, otra carta. Ah, bueno. Que chéntema oĩ omanda. Ko'ápe katu osẽ nde peteĩ nde rogaygua oho va'ekue oheka plata yvyguy ha ndouvéiti hína. Mba'éicha oikuaa? Ha por lo que se ve que ndoumo'ãiti la voi. Oadivina katu. Héẽ, katupyrýko. Héẽ, pero. Ndoumo'ãiti la voi porque ndotopáiti. Ág̃a otopa vove oúne ág̃a. Ani chéne. Péama. Ha pe che comadre ko itemiñoicha la prueba jaikuaami mba'épa la ifuturo. Sí, quiero yo también que me hagan un poco. ¿Cómo es? Ko'ápe emoĩ cortarã tres partes. Tres partes. Ahí va. Uno, dos y tres. Sí. Ya le la nde futuro. Comadre, etraducime que, porque yo ya poco hablo guaraní ya. Ko'ápe osẽ ndéve peteĩ karai ibastona. Ah, ¿qué? Pero kóa ko karai opẽ la ibastón ha oipota urgente reho porque ja oikotevẽma nde peteĩ viaje urgente osẽ ndéve. Ne patrón, eikuaa mba'épa ojehu chupe opẽ ibastón nde ehóta ehupi chupe omyatĩ. Viaje osẽ nde ae. Anína, comadre. Imagínatena mba'e che comadre. Ay, qué quebrada. Ekobra jeýtama la nde sueldo porque hesarái ha'ékuri opaga hague ndéve. Anína. Bueno, aháma che. Y ku otro? Ha ko'ápe osẽ porãmie la ndéve. Ah. Ápe osẽ ndéve peteĩ fortuna de plátata. Ceneteo bingo onuhẽta che comadre. Amaliciaite onuhẽta la lotería. Pero allá o acá? Allá y acá. Allá y acá. Pero vamos che rehe katu. A dos partes. Ha'ete piko rova che rehe la ñe'ẽ. Ha avei peikuaase og̃uarã para la suerte, para el amor, para el dinero, aikuaapaite hína che. Peporandúntema che ha ha'éta peẽme. Ha ha'éta ndéve. Amuleto del amor. Así que toda la gente que quiere preguntar, tiene que venir a preguntarme nomás, para la suerte de San Juan. Pero che ajapóta ndéve promoción ha mboýpio la nde pe ajapo haguére el amuleto umíva mboy. No, ha ajapóta peẽme precio. Precio especial. Precio especial. Ha peẽme haguérente ko 40 mil ajapóta. 40. Ha la amuleto? Ha la amuleto 500 mil porque péa oreko isecreto. Amóntema. Che aháma. Mba'épa. No. Ndépa nderekói michĩmi. No, comadre, viste que traje mi valija nomás. Mi cartera parece me olvidé allá o acá, no sé. Ah. Ndapeguerekói la plata ra'e ha upéicha ajapóta peẽme la para la suerte de la plata. Ha ág̃a eikuaápe mba'épa la che acalculaba ñanuatéta trato. La y che ha'e hína la ronuhẽ og̃uarã ág̃a la lotería o la CNT o la plata yvy oúva ore ropagáta ndéve. Mba'etekópe. Ah, no, péa pe trato ndachegustái porque ha'ete ku ndaiciertoiléntova la pende mba'erã, pende trato. Ahátama che ha tajapo otro lado. No, ya si por si ahátama otro lado. Fin de mes apagáta nde apaga. Aháta ajapo otro lado la che carta. Peẽ napendesogueterei aháma che. Mba'e nda. Che comadre. Anínate. Mba'e piko la ñande ja'ópe gitana mba'e ñande sogueve. Comadre, tranquila nomás. Yo te voy a enviar por giro ahora después. Ah, tepi. Comadre, ¿y tu hija, mi ahijada, cómo era que se llamaba? Nicasi. Nicasi. Era la ne ahijada ha ikuñataĩ ha icoqueta ha'éngo ojeguerohoryeténgo chupe. Ha upéiko ha'éta nde amboheramítiko chupe la Nicasi apensápe mba'épa la mba'e ha toda la hora oĩ la ifacebookpe ha upévare había sido la tecnología o ha'e WhatsApp ha'e ni caso me hace ndareíri la Nicasi ambohéra chupe. A la pucha. Pero, oye, tú. Mba'e, Nicasi no oiméne ni olla ne noñatendéi. Parece que tu olla es, tu olla es. Sí. Sí. Pero tranquila nomás che comadre, okáinte che olla. Menos mal, ag̃aite renóima. No, yo ya me voy, comadre. Nemandu'áke la gitana-pe ñapagarã, si no, amóntema. Sí, comadre. Avy'aiterei la rejumi haguére ha péicha ko che avy'a porque nde eikuaa la péa. Ko'ápe péichantema ha'úta hína. No, anínati, michĩmi, tacita. Pues chéve la che tacita de medio litro oĩ. Anínati. Pero tranquila nomás che comadre. Bueno. Ya despedita. Chao, comadre. Chao. Péicha oiko ña Tranquilina rógape ha ápe che comadre Naima Lambertini. Naima Lambertini ha la gitana Anaí. oĩ orendive. Ha la aplauso. Muy bien, un fuerte aplauso a las comadres. La chismosa. Fuerte el aplauso, muchas gracias, comadres. La guitarra también. Gracias. Rohayhu itaputapunta. Rohayhu ese, un aplauso, claro, trae la alegría. Bueno, así son las comadres, ¿no, Arthur?